E ki manier zot? Ofet, mo pe vini pou partaz enn prodwi avek zot, kom dabitid. Me ofet, mwa, mo ena enn problem hair loss. Mwa, toultan mo seve tonbe. Tousala mo pena seve, mwa. Mwa, mo met mo seve devan, devan. Kouma mo met kasket, tousala pou kasiet enn tigit. Mo ena enn tipe depi lao, mwa, dir, mo latet enpe pieni. Me mo montre twa. Ofet, be zisteman, avek mo bann problem hair loss, mo ti pe bizin rod enn solision. Lerla mo al get lor Alibaba, e la mo pa'nn gagn bann prodwi pou hair loss, me mo gagn mask hair. Mask hair, anfet, to servi li koumadir pou konble bann vid ki ena dan to latet. Mo montre twa. Get par exanp la, la, to trouve, li enpe vid la. To konpran? E la, mo nek mark li la. La. To fer koumadir to seve mem, to mark li, marke, marke, marke. La, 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 la. Hein. To trouve, gete. To pa trouv li la. Ale, mo met ankor enn bout la. Get par exanp la, mo pena seve. La, to marke. To marke. To marke. To marke. To apiye, to apiye, to apiye. Hein. To trouve, enn sel kou, li paret bien. Li paret ranpli. Aster, ena bann dimoun ki pena seve ditou. Pena zis mask hair la. Sa se lamark mask hair. To ena lapintir, to kapav pase. To ena sa zafer to kapav pase, koumadir, oubien al met perik, tousala, perik grate, tousala. To met sa, to met mask hair. Mo montre twa ankor enn bout, gete. To nek met li koumsa la. To apiye, to apiye, to apiye, to apiye, eh. Mask hair. E li pa ser ditou, hein. E mo krwar dan 2 semenn to aste, 2 semenn li vini. Mwa, mo lavi sanze avek mask hair sa. Mo kapav sorti ek mo seve lase, tousala. Ou pena okenn problem, to konpran, gete. Eh, mo extra kontan. Lerla mo aret met kasket, tousala, parski kasket osi fer to seve tonbe, bone fer to seve tonbe. Apre pa manze, me la manz, tousala, stres, to seve tonbe. Donk, aster la, to fini kone. To kapav, mwa, mo ena boukou stok parski mo ena tout sort kouler. Parfwa, mo tegn mo seve mov, tegn mo seve, bon, mo aste bann diferan mask hair. Lerla mo kapav met li la. To konpran, hein? Mo ekrir ankor enn bout pou twa, to gete. Get sa. Get ladiferans. To trouve, hein, la. Get ladiferans la. Li koumadir enn koloran koumsa. E la, to lav li avek ninport ki prodwi pou sorti. Savedir, to kapav met li enn zourne. Apre, kan to fini la, to nek lav li. Ki to dir? Ale, pas komann avek mo mem. La, mo fer enn ti pri pou twa. Ok, ale.